mae dolig yn dod yn agos atan ni bob dydd, a mae pob yn meddwl am be maen nhw'n mynd i gael am eu cinio. Y twrci neu'r gwydd, a da ni wedi dod i siarad efo Marion Evans o Talabont, sydd wedi cael hwyl da iawn am trin y ffowls ma. Ydw, wedi cael hwyl da iawn, ydw. A sut mae wedi mynd bore yma? Wedi cael cynta mwyadau. Ia. Cynta a reserf am yr wydd. Ia. Cynta am twrci o dan 16 pwys. A cynta am cywiar o dan 8 pwys. Ew, da chi'n gamstar? O, mae hyn, a maen nhw werthu gweld yma, dydy? O, dyn, mae cystadleuaeth dda iawn ma, oes. Ydych chi'n trin nhw ers blynyddoedd? O, dwi'n trin nhw ers pan o'n i'n fach, ydw. A di'n waith calad? O, yn waith caled iawn, ydy. Mae bobl yn meddwl faint o waith sy'n mynd mewn iddo fe. Ia, a mae yna ddipyn o art sydd efo fyd does i cael neud y job yn iawn, does? Oes, mae rhaid cael eich dysgu neud yn iawn i gael nhw'n lan reit yn yndi. Ia, a faint o dwrcwyns fyddwch chi'n cadw adra? O, rhwntog popeth yn cadw 400 o bob peth. 400? Yndw. Mam bach, mae yna lot o waith blio felly. Mae yna lon bagio o blio, cwyd i siŵr. Oes, oes, gael blir i di. A os a gystadleuaeth cry yma heddiw? Oes, mae gystadleuaeth dda, ond maen nhw wedi cyfynnu yr gystadleuaeth i ddau aderyn i bob exhibitor, i bob... Welai. Ie. Maen nhw wedi cyfynnu fel i lenni. Odyn. Ond dwi'n siŵr bod chi yn mynd i fod yn brysur iawn dros y Nadolig yma. O, fydda. Byddwch chi'n cael lot o help i mewn? O, dim mae'r teulu'n helpu, odyn. Yndi, so mae o gyd rhwng eich gilydd byddwch chi'n neud o? Odyn. Os a hwyl byddwch chi'n blio? O, oes, digon o hwyl, oes. Os o ddipyn o ffreuo? Oes, mae hynny fyd. O, mae hynna'n bwysig, dydy, bod ni cael y hwyl. A mae hynna'n neud y dolig, dydy? Odi. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Mae dim ond bleser siarad efo chi. Iawn, diolch yn fawr.